yazi ezinye izinto bebomini guys azifuni noba ube clever kakhulu, zifuna nje i-common sense, laa nto kuthiwa ingqondo yemveli le wayiphiwayo ayinidi nesikolo. But ke siphila kula era mos kafoni yam, data yam, so apha siphikisana nezazimenxe zazifunda eyomncinci, eyophakathi, eyomkhulu, zazinganikwa neripoti mos ezazimenxe eziya because kaloku awunokwazi udilisana nazo one by one, kungatshona ilanga. Xa kuphela unyaka kwakuthathwa ngothiwa nipase nonke bahambe baye eyophakathi. But ke asikho lapho namhlanje man guys, afika umuntu nase-high school foni afuna uyohlala phaa eback nentshayi, kodwa uyazazi buthatha kade. Ngoku kufuneka simane sibabonisa shem nalapha ebudaleni. Mna apha xa ndisithi asikho lapho namhlanje, omnye uzawuhleka athi hayi bo sithe sibephi na ankile, kanti omnye uzayibona uba no man yilesini mos lena on the concept of i-context, to avoid laa nto kuthiwa ukhamise watshala, laa nto uthetha into erongo ngexesha elirayithi okanye uthetha into erayithi ngexesha elirongo. Umzekelo, mna xa ndisenza ividiyo apha ndithethe ngeentsula ezidiniweyo ezinemileage kaduladula, irayithi yakho fonini uba ukhomente wonele ngezaa ntsula zidiniweyo. But xa udibana apha esitratweni okanye emall ndihamba ne-old lady sundikhwaza ngezo nto because ndaku-ignora uzidawuthe nawe uba uya-exista manyani na, ogqiba uhamba uzithi asuka uyazidala la ankile uphakamile, kanti no nguwe lo ukhamise watyhala ngexesha elirongo. But ke wethu guys, ngabantu nabo malezi zimenxe mani, yho khuza basathwani.